Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces peb tuaj pem yuav ib lub tsheb rau kuv tus niam laus. Qhov no ces tab tom taug kev tuaj pais na, caij tsheb tuaj pais os. Qhov no ces yog ntawm peb lub zos na, qhov ntawm peb lub zos, peb lub zos ces nyob kub kub luaj li no xwb, nyob nrog roob nrog hav li no xwb na. Nrog peb caum caum pais seb pem yuav tsheb zoo li cas. Qhov no ces kuj yog peb tuaj txog kiag tom nroog lawm na, ntawm peb lub nroog Nab Thas ces zoo li no xwb os. Qhov no ces yog txoj kev loj ntag. Txoj kev loj ces pais qhov no puag tid ces pais rau tim Kheu Tsheb na thiab pais rau sab Npaum Kaub na. Ces nrog peb caum caum pais seb peb yuav pais yuav tsheb no peb mus yuav lub zoo li cas os. Qhov no ces kuj tuaj txog lawm na. Puag tom daim paib daj daj tom no ces qhov chaw lawv muag tsheb os. Lub tuaj ces kuj deb deb tiag ces kuj muab txiav txiav xwb thiab os. Peb los sib sib cog caum mus saib seb yuav pais saib lub zoo li cas. Qhov no ces tuaj pom kiag xwb ces yog saib ces dhia pig poog pig poog xwb na, vim tias yus tsheb rau lawm xwb los yus yeej tshee ua ntej na. No ces wb kuj los rau sab tom no, los kev sab tim no ces tseem los ntiav chaw ntiav tsheb na. Lawv cov tsheb Hyundai no mas ntau ntau kawg li os. Tuaj pom ces yeej xav yuav kiag ib lub Hyundai no tab sis mas nim no yuav rau lawv tso, lawv tso mam li yuav rau yus na. No ces tsis muaj chaw ntiav tsheb ces wb los cab tsheb mus ntiav ib nyuag tom ntej no lawm na. Seb twg lawv ho toob kas ntiav tsheb ntawm no thiab yom. Ces nrog wb pais hauv seb tsev tsheb seb yuav zoo nkauj npaum li cas na. No ces wb kuj los txog kiag hauv no yom, ces los saib tsheb, tej cov tsheb zoo nkauj li no xwb na. Tsheb zoo nkauj li no xwb os. Ho qhov ntawm no ces tus niam laus kuj tuaj txog lawm na, tuaj txog lawm ces tab tom los saib tsheb yom. Lub tsheb nws yuav ces lub dawb dawb, nws los pais no kuv thaij los no na. Nws pom tsheb no ces nws saib tag ces nws yeej nyiam heev yom, ces tseem nrog lawv tham ces ua nab ntawd ces mam li yuav. Qhib mus hauv ces zoo nkauj li no ntag na. Tej lub tsheb ces haib li haib xwb yom. Txawm zoo li no xwb los kim tshaj plaws li na. Qhov no ces lawv tau sib tham laj qha me ntsis yom. Qhov no ces kuj yog daim duab ntawm lub tsheb na. Ntawd tig lawm nrog pais. Qhov no ces rov qab los tiv cawv dua ces nws tau loo nyiam nyiam lub no ces nws yuav lub no lawm na. Cia ib ob hnub no yog tias lawv pais cab no ces mam thaij nej saib dua. Ua tsaug ntau ntau txhua tus los saib os.